Stafford ah, UK ah om hi. A nihna Hau Lian Vung, a lawmpa Thang Khen Vung, Florida, USA ah om hi. A thumna sanggam Kam Kop Thang, South Carolina, USA ah om hi. A lina Kam Thawn Tuang, Singapore ah a nu le a pa tawh om hi. Pathian a bangtang hi, lungdam. Hih banga pahtawina i piak theih nadinga sum bei teng fundraise hong bawlsak pen, RIT pana a man, BE tawh a man ahi, Tang Vung Lian Mang, tavuan kipia in ama hanciamna tawh sum le pai tawh kisai teng vai kihawm hi cih zong mipi in hong theihpih ding uh, hong theisak nuam ing. Bangmah ahi zongin ah, a thu tawh le lai neng khat piak pen kine thei lo ahih ciangin, a tun ciang un ah saseh khat beek la innkuan uh a lungdampihna ankuang a na up theih nading uh ngaihsutna tawh Zomi Innkuan USA panin ah, lungdampihna sum teng khat ta i pia ding a, England a te bel a dollar puak kul in cin ah, tua tak ah sum, Kawlgam sum kizang thei lo ding ahih ciangin ah, tua dan hong puak ning in, tu in a masa in ah Doctor I Mun in ah hehpihna tawh sansak len cin. Lai sungah kuang leng, lai sungah tua zama ko hiam ciam thei ciangin na muh ngiat te na sum tang mah ti mai ning. Tu in ah a zom a Doctor Lian Za Khup. Teng khat tua hi, kibang hi. A zom to suaksuak ni le. ZBC pawlpi panin ah Doctor Lian Za Khup, PhD lungdampihna letsong hong sang le cin ah. Na pawlpi uh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Ya, Doctor I Ngun zong. Amah pen Malia ka sang kah lai a, kitheihpih ngei pian. Lungdam ei, ei mipi zong den ciang ei hun man tak ciangin ei vekpi in bang le a vot ne kha veve dih manin tampi tak lungdam veve hi. A ban a pai to ni na Kimpi, Muanping, Sangi te tung panin ah mi thum la sakna a sam hi pah ni. pen Lamka ECT ci-in ah Evangelical College of Theology, Dr. Khamte sang panin ah nung June kha a BTh na huai ngah thak sinsen uh hi. In amau ngimna pen ni khat ni ciang leitung bup kimvel dingin Pasian min phatna la sa ding cih pen amau ngimna hi in ah, Muan Ting pen Lai Siangtho sang banah BA in Sociology kum nihna man in ah, PhD ka ngah ma teng khawl kei ding a ci ngiat. Tuni bang, ci bang a kipahtawina pen amah in thau mahmah ding in ci lam hi in ah. Hua lam a nong nung pen Muan Ting hi in ah, amah Vaiphei hi in ah, tua ciangin hi a, Sangi a laizang a pen, hi lam a pen Kimpi hi in ah, Kimpi le Sangi pen unau hi. Zingsang ciangin ah Emmanuel Baptist Church English Service a ka hun zatna amau zong langsak tawng ding sa ding in ah, tua khit ciang TBCY ah ka hun zatna zong amau langsak sak ding uh a, tua ciang Sia Mung Tawngte kiangah zong hun a zong la dawng guk bang sa ding uh hi. A za ka nam nam amau sak lam a te vaihawmsakna tawh video volume sagih man khin uh hi in ah, quality hoih mahmah hi, ci theisak nuam hi. Ai lam amau kiang panin ah dawng khat ngaih beh lai ni in ah, All Things Are Possible ci Mangpau tawh na. Video mu ngei ing a, pau nam sagih a sau e ve. Pau nam tuamtuam nam sagih hi na, tua tawh i nam a ding a, ka noi khat hi cih na sia tua nong gen, tua gen ko lai ing e. Lungdam mahmah ei. A sate nuam, a sak ziahziah mah ban a ngaih zong nuam ziahziah mah tawh guai. Tun ciang a pai to pan in a, pahtawina ngahte lungdam kohna hi ding hi a, a masa in a, Professor Dr. A. Ngun Sang masa ding hang a, tua khit takteh Dr. Lian Za Khup in a hong zom pah ding hi. Ka lungdam peuhmah hi. Pasian in a bek hi thupha hong pia hen. Amen. Hong cia le tua zahpi pau thei khol lo ciang a kual pau na pau ding hi. အဲ့တော့ အခုလို ဒီနေ့လို ဒီလို ခမ်းခမ်းနားနားနဲ့ လုံးဝ မမျှော်လင့်ဘဲနဲ့ ဒီလိုမျိုး ဟိုဥစ္စာ အသိအမှတ်ပြုတဲ့ အခမ်းအနားလေးတွေ လုပ်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့် အထူးပဲ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဘုရားသခင်ကိုလည်း အများကြီး ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီလိုမျိုး အခမ်းအနားဖြစ်ဖို့ ဖြစ်အောင် ဒီလိုမျိုး ဖြစ်လာဖို့ကို ကျွန်မ အများကြီး ဖြတ်သန်းခဲ့ရပါတယ်။ အဲ့တော့ အထူးသဖြင့် ကိုယ့်ရဲ့ အတွေ့အကြုံအရ အားပေးချင်ပါတယ်။ ဒီမှာလည်း လူငယ်တွေလည်း ရှိမယ်။ နောက် ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေလည်း ရှိမယ်။ အဲ့တော့ ကိုယ့်ရဲ့ ဘဝအတွေ့အကြုံမှာ ဘယ်လို ဖြတ်သန်းခဲ့ရပြီးတော့ ဒါကို အတုယူနိုင်အောင်ပေါ့လေ။ အဲ့ဒါလေးကိုလည်း ကျွန်မ ပြောချင်ပါတယ်။ အဲ့တော့ ပထမဦးဆုံးကတော့ ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင် ရည်မှန်းချက်ထားဖို့ပါပဲ။ အဲ့တော့ ကိုယ်က ဘာဖြစ်ချင်လဲ၊ ဒီနေ့ကို ဘာဖြစ်ရမယ်၊ ဒါမျိုးလေးကို ရည်မှန်းချက်ထားဖို့ လိုပါတယ်။ ကျွန်မ ကျောင်းသူဘဝကတည်းက ကျွန်မ ကျူတာ အရမ်းဖြစ်ချင်တယ်။ ဒီတက္ကသိုလ်မှာ ဆရာမဖြစ်ရတာကို အရမ်းအားကျပြီးတော့ ကြိုးစားခဲ့တာ။ အဲ့တော့ final year မှာ ကိုယ်က qualify တွေဖြစ်ပြီးတော့ အဲ့လို ကျူတာကို ဝင်ဖြေတယ်။ ဘုရားသခင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ကျွန်မ 1980 မှာ အဲ့ဒီမှာ အသက် 22 နှစ်လောက် ရှိပါတယ်။ အဲ့ဒီအချိန်မှာ ကျူတာ စဖြစ်တာပါ။ အဲ့ဒီကနေပြီးတော့ တခါတည်း master ကို ဆက်လုပ်တယ်။ နောက် အိမ်ထောင်ကျတယ်။ ကလေးလည်းမွေး နှစ်ယောက် ရှိပြီးမှပဲ master ဘွဲ့ကို ကျွန်မ ရခဲ့ပါတယ်။ အဲ့ဒါပြီးတော့ ဆက်ပြီးတော့ ကြိုးစားပြီးတော့ နောက် PhD ကို ဆက်ပြီးတော့ လုပ်တယ်။ အဲ့ဒီမှာ PhD အတွက် ဂျပန်ကို သွားတဲ့အခါကျတော့ ကလေး လေးယောက် ရှိပါပြီ။ အဲ့ဒီ အငယ်ဆုံးလေးဆိုရင်တော့ ဟိုပေါ့ 3 နှစ်လောက်ပဲ ရှိဦးမယ်။ ခုန ဆေးကျောင်းက သားလေးက။ အကြီးလေးက ဟိုပေါ့ 4 တန်းလောက်ပဲ ရှိမယ်။ အဲ့လောက်ပဲ ရှိသေးတယ်။ အဲ့ဒါကို အကုန်လုံး ထားခဲ့ပြီးတော့ ကျွန်မ သွားပြီးတော့ ပညာသင်တယ်။ နောက် အဲ့ဒီမှာ MA ကို ထပ်လုပ်ရပါတယ်။ PhD ကို join ဖို့။ အဲ့ဒီမှာ PhD အဲ့ဒီမှာ MA ကို ရခဲ့တယ်။ Kyoto University မှာ။ ပြီးတော့ ပြန်လာပြီးတော့ ရန်ကုန် University မှာ PhD ဆက်ပြီးတော့ join တယ်။ ဒါပေမဲ့ မမျှော်လင့်ဘဲနဲ့ ဟိုဥစ္စာပေါ့ ဘာလဲ Ireland University ခုန Dublin Metropolitan University နဲ့ အဆက်အသွယ်ရပြီးတော့ တခါတည်း မမျှော်လင့်ဘဲနဲ့ ရန်ကုန်တက္ကသိုလ်မှာ PhD ယူမဲ့ဟာကို အဲ့ဒီမှာပဲ ယူဖြစ်သွားပါတယ်။ ဒါက ဘုရားသခင်ရဲ့ အလိုတော်ပါပဲ။ အဲ့တော့ ဆိုလိုတာက ဒီတစ်ခုခုကို ရည်မှန်းချက်ထားလို့ရှိရင် ဒီဟာအပေါ်မှာပဲ စိတ်ဓာတ်ကို ခိုင်ခိုင်မာမာထားဖို့၊ ဒါကို မပြီးမချင်း လုပ်မယ်ဆိုတဲ့ စိတ်ဓာတ်လေးတွေနဲ့ပဲ လုပ်ဖို့လိုပါတယ်။ အဲ့တော့ ကျွန်မဆိုရင် ဒီ PhD ကိုရဖို့ 1993 ဂျပန်ကို သွားကတည်းက ကြိုးစားတာ 2004 ဆိုတော့ 11 နှစ်ကြာပါတယ်။ အဲ့လောက်ထိ တချို့ဆို ကလေးကလည်း လေးယောက်ရှိတယ်။ အဲ့လိုမျိုးပေါ့။ ဆိုတော့ တချို့ကတော့ လုံးဝလုပ်မယ်လို့ မထင်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်မတော့ မပြီးမချင်း လုပ်မယ်ဆိုတဲ့ စိတ်ဓာတ်လေးနဲ့ ကြိုးစားတဲ့အတွက်ကြောင့် ဘုရားသခင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ရခဲ့ခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဆိုတော့ နောက်တစ်ခုက ဘာပြောချင်လဲဆိုလို့ရှိရင် အဲ့ဒီဇွဲရှိဖို့ရယ်၊ စိတ်ဓာတ်ခိုင်မာဖို့ရယ်၊ နောက်ပြီးတော့ ရိုးသားဖြောင့်မတ်ဖို့လည်း လိုပါတယ်။ ဘာလုပ်လုပ် ရိုးရိုးသားသားနဲ့ ဖြောင့်ဖြောင့်မတ်မတ်နဲ့ ကြိုးကြိုးစားစားလုပ်ရင်တော့ လုပ်ရင် တစ်နေ့နေ့တော့ အောင်မြင်မှာပဲ။ ကြားထဲမှာ အနှောင့်အယှက် အခက်အခဲ ဘယ်လောက်ပဲတွေ့တွေ့ ကိုယ့်ရဲ့ခံယူချက်လေးကို လုံးဝမယိုင်မလဲဘဲနဲ့ ဆက်ပြီးတော့ လုပ်လို့ရှိရင်တော့ တစ်နေ့နေ့တော့ အောင်မြင်မှာပါ။ အဲ့ဒါကြောင့် ဒီမှာလာတဲ့အားလုံး လူငယ်တွေပေါ့လေ၊ အထူးသဖြင့် အဲ့ဒါအားပေးချင်တယ်၊ အကြံဉာဏ်ပေးချင်တယ်။ နောက်ပြီးတော့ ဒီလိုမျိုးလုပ်တယ်ဆိုတာလည်း ဒီရှေ့ကသွားတဲ့လူကြီးတွေပေါ့လေ၊ ကိုယ့်ရဲ့အကိုအမကြီးတွေ၊ အမေတွေ၊ အဒေါ်တွေကို အားကျပြီးတော့ လူငယ်တွေလည်း ကြိုးစားပမ်းစားလုပ်ဖို့ ရည်ရွယ်ချက်လည်းရှိတယ်ဆိုတာ ကျွန်မနားလည်ပါတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် ကျွန်မရဲ့ဒီကြိုးစားမှုနော်၊ နောက်ပြီးတော့ ကိုယ့်ရဲ့ရိုးရိုးသားသားနဲ့ ကြိုးကြိုးစားစားလုပ်ပြီးတော့ အရည်အချင်းရှိရင် တစ်နေ့နေ့မှာတော့ ပြန်ပြီးတော့ အသုံးကျမှာပဲ။ လောလောဆယ်မှာတော့ ဘာမှအကျိုးမရှိဘူး၊ ဘာမှလည်း ဟိုဟာ မဖြစ်ဘူးဆိုတော့ အားငယ်ကြမှာပဲ။ ဒါပေမဲ့ ဒီလိုမဟုတ်ပါဘူး။ တစ်နေ့နေ့မှာ ကိုယ့်ရဲ့အရည်အချင်းအတိုင်းပဲ တစ်နေ့နေ့မှာတော့ အသုံးချခံရမှာပါပဲဆိုတာ အဲ့ဒါကို အားပေးချင်ပါတယ်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Topa min phat masa ing. Amen. Tuni-in ah hih bangin ah pahtawina tawh kisai hong pian theihna dingin Zomi Innkuan USA a diakdiakin Okatha amau tengtang ah hong pai lawm ka lawm hi-in ah Doctor Do Kham ka sang pah kik ngei hi-in ah tua tungah ahi zongin tuni-in ah hih takah Tedim Innkuan hong teek hong sepsak Zangkong Tedim Innkuante ahi zongin ah hong paikhawm u le nau sangkahpih lawm le gual tampi zong kitelin, meltheih tuamtuamte hong paikhawm u le naute tungah lungdam ing cih hong gen masa ing. Tua in ah kong genna dingin ah a masa in ah hong kipahtawina hih thesis tawm khat hong gen nuam hing. Bang hiam cih leh ka thesis ah ka zat kammal pen tlawmngaihna cihcih ciat in ah ei Tedim Zopau ah om kha lo. Om lo hi zen. Ka hih cil ding bangin ah ka lawmnu Niang Lian in ah nang bang dia tuam ei Tedim pau ah om lo maw hong ci ngiat. Ahi hangin ah ei Tedim pau sangin kim ngiat hih kammal pen a theite na dong leu cin ci zenzen le maw ka thesis sungah zong om in ah a khiatna pen bang hiam cih leh phatuam ngaihna cih zong hi thei in ah, thudonna zong hi thei, deihsakna zong hi thei, hanciamna, kiniamkhiatna, a tua i hih dan a kipahtawina, tua khit takteh hangsanna, angvanna cih bang, tua khit takteh mipi khawng hau gawp in ah piakhia in, piakkhiatna cih khawng a vekpi in ah a cung uh in ah tua kammal ahih manin ei kam lian in ah a khiatna om lo. Kammal khat tawh gen ding in ah ka zonzon hangin ah mu thei lo. Tua in ah hia siapipa in ah ginnatna, gina mate, tua hi leh a hoih tam maw ci-in ah tua i kimuh ciang kigen pan mate. In ah ken zong bel ka theih sunsun na dong in ah ka hiang in ah kicing sa. Tua concept pen ko Zomi ta dingin ah ka ngeina kip uh leh moral le social principle basic ci ngiat in ah tua hi ci-in ah i hoih lohnate pen mi kiangah va gengen ding zong deih nawn kha lo in ei ngaihsutna i hoihnate mah pulak in ah tua pen mi tampite in hong theih ci hen la tua sungah kipumkhat thei leng cih ka lungngaihna hi in ah hih thesis sungah zong pen hih tu laitakin ah i siamsinte in ah we are one in Chin ci-in ah na na at in ah ken bel bang ci-in na at ka hiam cih leh Zomi nam khempeuh pen bel hih ka thesis sungah Chin cih tangin ah, whole Chin tangin ah Zomi ci-in ka na zang hi ci-in ah hih ka thesis sungah zong ka at thu hi. Tua khit tak ciangin ah hih tlawmngaihna pen tua i cih mah bangin ah a tomkim tua hi in ah ko Zomi ta dingin ah original concept khat hi. Ka pianpih uh hi. Khristian hong tun manin ah hih Khristian tawh kizawi a ka ngah tawm uh hi lo in ah Zomite cin ka piancil uh a kipanin ah hih bang a kihuh kawikawi in ah kilapsannate ahi zongin tuni ah i sep ngiat mate tuate pen ka na neih uh hi ci-in ah ka gen hi. Ka thesis sungah tua ka na at thupi pen le Khristian ka hih baihna uh pen hih Khristian i khanyu chet le hih tlawmngaihna i khanyu chet pen integrate kigawm lian in ah kibang lian ahih manin ah Zomite pen Khristian a vekpi a na na suak thei pah hi uh cih dong pen ka sasit committee te kiangah ka na gen thu hi in ah amau zong hong let kha hi. Tua manin ah hih buai zong a kingah suak hi. Tua in ah hih tlawmngaihna i cih hih banga kideihsakna concept pen i neih nadingin ah sawm panin kipankhia cih thu na na gen hi, na na at hi. Sawm tawh tu ciangin sawm pen mitmuh in om nawn kei mah leh Khristian ka church te un ah, ka tapidaw pawlpite un ah tua pen tavuan la hi ci-in ah ka na gen hi. Tua thu a tomin gen mai ni. Tua hi-in ah, tua hi-in ah hih tawmngaihna pen Christianity tawh zong kibang in ah, Kawlte in ah Metta Bemasu Tia Leiba a cih tua tawh zong kibang in ah, Kayo gama tuikhawh pinyashin ahi Muzu, Mudi, Igen, All Embracing Love a cih tawh zong kibang. Tua khit takteh Confucius Igen, Human Heartedness a cih tawh zong kibang in ah, Gandhi le Martin Luther King te a ahi gen ahi non-violence movement te nangawn tawh zong kibang hi ci-in ah ka na genkhiat thu hi, ka na khiat hi-in ah. Tua ahih manin ah hih Zomite i original concept khat ahi tawmngaihna concept pen koikoi lumu a tai a uai ah i zang zongin ah hih lumu a tai a uai khat theng zo dingin ah a hoih mahmah principle, moral le social principle khat hi ci-in ah ka na atkhiat hi ci-in ah a tomin ah hong gen ing. Tua khit ciangin ah hih PhD tawh kisai in ah ko innkuan i zungkanna a masa penpen in ah kei, den a hong kigensa mah bangin ah, ka biography hong kisim mah bangin ah SAT sem masa in ah, SAT panin ah Twitter kiang, Twitter panin ah Tongji ah kum 8 bang ka sep khit tak ciangin, Mandalay ah Tongji ah om om lecin hau kei ni teh hong ci leh Mandalay pan hong piang te na. Ahih ciangin ah Mandalay piang suk in ci. Piang tak ni Mandalay ka piat tak ciang bang ci hiam cih leh, ka piat tak ciang Mandalay ah ka tunna meng ah bang ci hiam cih leh, sau naupang om nawn lo. Zatna pong cin, zatna pong ah private tuition ding mi zong om nawn lo, ko meng in sau naupang nei nawn lo. In tuition pen kingah lo hi lo. Kum 98 panin ah 2002 Penlung te ka tu ka pian ma ciang pen tua lam in ah tuition zong kingah lo pai ve. En ah sau naupang kinei lo ahih tak ciang ah tua bang a Ahi hangin ah, den a ka motto hong kisimkhia mah tawh kizui mah in ah, na khat peuhpeuh i sep pen tangtun sawm ding cih leh lungkia lo a upna tawh sem lehang a tawpna tangtun ni teh cih leh Lai Siangtho ka bulphuh pen bang hiam cih leh Late 37 a neu 5 hi in ah, Topa tungah na vai teng ap in, amah muang in, aman hong sem ding hi cih mah tawh kizui in ah ka vai teng uh pen kuan in ah ap in ah, Penlung ka piat tak ciangin ah, 2002 December kha 16 ni in ah Penlung tung in, tua tak panin ah 2003 tak ciangin ah Mandalay te ka tu ah zong Philosophy Department in ah PhD program hong ding a cih tak ciang kei zong bang le bang le Mandalay ah ka inn ngah pen ka ngah lai theih nadingin ah ci-in ah tua PhD entrance ci-in ka phih tak ciangin ah zong a khatna ngah in ah ong. Tua ka ngah lian a order out ding hi ta, tua laitakin ka ngahsa inn pen hong kiteng ahi ve. Ngimna le ahi dan thute pen kituak lo. Pasian bang hiam ci kidong ahi ve. Tua khit tak ciangin ah hong pai toto in ah inn hong kawm in ah zo to ci lel ni, lawmte pen ka PhD seppih lawmte pen lakah kei pen kum 43, tua laitakin ah 43 hi. Ka lawmte pen Twitter pausa ci mai ni na mate, a neu lai 30 gual khawng tawh lai kisin khawm hi in ah lai pen amau nuai ah ka om ding zong ut tuan lo ka hih ciangin ah lai sim PhD prelim a cu tintan ah pen a khatna Pasian hong lasak. Ka kum a tam pen hangin ah, in ah Topa tungah lungdam kawm in ah, toto in ah, thesis khawng ah zong tua ka cih dan in ah, Pasian hi to in ah, kizo. Zawh tak ciangin ah 2008 kum March kha 19 ni in ah PhD hong sei in a thuat hi. Tua i an ah, ka 2009 ci-in ah hiah, a boih piak ci leh 2009 January kha 24 ni in ah boih hong kipia. Mate, tua hi in ah, tua boih ka ngah khit tak ciangin ah bang hiam cih leh Pasian i geelnate, den a ka cih bangin ah Pasian bang hiam thu lam ko kei, ngen kei a, na Bang hiam na deihna cih pen tua ong sei a tawh teh kitel pan ahi. Bang hiam cih leh i PhD pen kei bang pen tua laitakin ah ka tate tua final khawng a tungte pen tan 9 tan 10 ahih manin ah kei khawl zaw leng i naute i tate sang kahsak zaw leng cih khawng lungsim ah om kawikawi in ah sum hamsatna tawh. Ahi hangin ah Pasian mah ko in ah ka lawmnu mah in hong ap ei, khawl ken ci-in ah hih to in ah kizo to. Tua bangin ah kizo to in ah ong sei hong tuat khit tak ciangin bang piang hiam cih leh kumpi lam panin ah hih ka thih kah panin ah tua i beh pamau kha a za khang thei ding pen PhD bawh i ngah lo in ah kipia lo hi cih ong ging ai ve. Tua tak ciang Topa hoih si cia maw cih hong phawksak pan ei. Zia na mate tua mai na ka inn deih mana ka siau hi lele ve ka tak tak. Inn deih mana hi ve. Ahi hangin ah Pasian biaknate hong pai hong pai mate hong pai pai in ah a tawpna Pasian hoih taktak ci cih pen mu thei pan. Pasian i kialna mate denai ci mahmah Topa tungah i vai teng a amah muangin hi leh amah nong sem ding cih pen amah nong sepsaknate Topa nong sepsaknate hoih lua mate. Nang i hehpihna kei a ding kicing pawl uh in a ci mah in ah kicing ngiat ci in ah hong theisak nuam hi. Tua hi in ah i theih ding ah ei mite in ah dena ka gen mah bangin ah dena Luseite concept ka zat pen ei Luseite zong mualtung mi a kingaihsun ding hi ciang a amau a hoih en zat sa ding, ei a hoih amau zat ding. Tua bangin ah i minamte suai nei lo in ah om to leng tua i sang naupangte i ngimngim mahmah we are one in Chin ahi zong we are one in Zomi ahi zong khat ve i tak ciang in ah minam khat a ding ding hi a cih pen ka lungsim ah ka ngimna pi khat ahih man a tua ka a cih ciang minam langta pawlkhat in hong cih khat a na zui sese ka zi nangawn hong ci ahi ve mate dena ka gen mah bang in ahi hang a ka ngimna pen tua dan a ka deihna thu i cih tua hong gen nuam ing. In ah lungdam mahmah in tua bang a hong pahtawi ya Dr. Do Kham ahi zongin USA te a vekin a pian nading a vaihawm khempeuhte le tuni a hong paikhawm a ko u ta u chin a mate mimal khat a hong pahtawi lawm le gual u le naute tungah ka lungdam. Hih banga a nana a i theih nading a diakdiak in siapipa zong i minam a ding a a lamsak i mawk ahih ciangin ah lungdam mahmah hang. Singkhawm ciangin ah nasepna khempeuh ah minam a ding le i gam a dingin ah a pangkhawm thei tek dingin ah Topa in ah i sepna ciat ah hong mapia a Kha Siangtho mahmah in hong lamlahna tawh i kalsuan theih ngiat nading ka lunggulh hi ci tuni hong gen ing, ka lungdam. Na vei nunte a mana zong Topa in FBBS sang siapipa Reverend Dr. Do Suan Mung tungtawn in ah kipahna le vaikhakna kigenna hun a sa ta. Masa in ah hih bang hun pha hong pia i Pa Pasian tungah lungdamna ko masa hang. Tua ciangin ah hih bang thu le la sepna bawlna pianpih nading a hong kawm hi a hi. A Zomi Kipawlna USA hi a, Sia Do Kham te makaihna hi zongin tua ciangin ah hih Zangkong a Tedim Kipawlna a nu le pa